Abahagizi bangye, mbaire nyesimbire aha bwa sipiika kwonka Mukama tiyakikunda, so nyineyo mugyenzi wangye ongiire omu bigyere kambe niwe naakwatsa ekigofiira. Mwebare abahagizi bangye abanteerera akaruuru. Kukunda ari omu ntebe ya ey'obwa sipiika, nimbaraganisa kubakora kyona ekirikubaasika. Emyaka yoona ei naamara omu nsi omu, mwaguma nimumpa akarungi nza kubategyeka gye. Mwebare nyabo. Yebare Kishaija, yebare kutsinga akaruuru. Mwebare kundabya omu ntebe y'obwa sipiika. Bisi nangwa aize hano akabazo kakye. Nanga hanu mwebare kumpa akaruuru konka kakatanguhi. Ko buzima k'akaruuru kakagumire. Noomanya ngu beitu ogwo omukazi agumire atutwire? Omukazi yaaba agumire. Hoona iwe tokureeba ngu n'eihano eihanga erifute gye kw'omukazi emyaka engahi yoona ei yaabaire ahitizeho? Muri okwo mushutami mbwenu oku otwire he? Oku otwire he n'amaani n'ekifuba n'enki ori okwo oshutami oshutamiire ebitabo ebyo torikwenda kwija kutegyeka eihanga eri? Okazaho okagamba? Yebare beitu yebare kishaija. Yebare. Yebare kutsinga akaruuru. Haza ku orahikye ogambe gye otakaaza kuteema iwe hati ku orahikye oyemerere gye eki orikwenda kyona ogume noogamba. Ohuriire? Ninza kugamba. Hariho ozaarwa. Ninzaarwa aha Gulu aha aha Gulu. Aha aha? Gulu. Ai baaba! Mbaire ntamanyire ei orikuzaarwa. Hati shaaha Gulu manya abo abashaija ba Gulu abo aba abakooko abo nibo nibo bashaija abaabaire bari omu ntaro barwana entaro baine efuuha barikwingana nk'egi enkoni. Manya naiwe n'obundi nooyereeba kwonka nainka okugira ngu imwe mwizire mwaija mwazaarwa hati hati hati. Mwasiisikaramu akantu. Mbwenu ogamba otakaataine ogambe nk'oku mugamba. Ninza kugamba buri kimwe kyona. Ohuriire? Nangwa n'ogwo omwana ogwo omwana owaitu ka araijeyo, eki araagamba ogwo okihurikize ohure eki araagambe. Ompuriire? Boss. Ogwo nanka Julius Karuhanga. Ogwo owa Rwampara? Ogwo ogwo omushaija. Mbwenu ka araahikyeyo ati ogwo omwana, ohurikize eki araagamba banza reero oreebe obundi hakaagira ebi yaatukorera okaine ebisiisikaire. Ninza kumuhurikiza munonga ahakuba wagize ngu aine emicwe mirungi. Mbwenu iwe nkukwatiraho nk'oku nkwatiraho omwana ogwo. Ompuriire? Rwampara Haza ogambirire gye eihanga eri nyabura we. Ninza kurigambira gye munonga. Oreete ebitenso birungi otakaija kugira oku kandi naiwe otakahinduka okaba nk'ogwo omushaija ondiijo. Ogwo abaana abafite eikere eryo. Ompuriire? Mpuriire. Kasita nyowe nimba nyine hariya omu ekirikugira kyona tuguma nitubireeba oku biragyende. Ompuriire taata? Mpuriire baaba. Etegyeka gye eihanga eryo okatungaho. Egyo entebe nkaba ngitiinire kwonka nindeeba Tihaine nshonga ninza kugibaasa. Abantu bangye ba Gulu mbakoreire, eihanga narikoora nindeeba abantu bariyo nibansiima. Habura amaani.